Khani ke nisondele bethunani, khani ke nisondele, ndifuna uba nizosicacisela uba utata uMosamseleku uthetha ukuthini. Kaloku singamaXhosa thina singabanye, bakhona ke amaXhosa si-understanda isiZulu, kodwa ke mna ke sihambe sindibhide ngelinye ixesha. So ndifuna ke nitranslate le caption katata uMosamseleku. Utata uMosamseleku uye wafaka ifoto ka-Amahle Gasela kunye noMpumelelo. Molweni, ndiyanamkela kuMamgobhozi TV. Hayi ke niyabazi ke abantu ngokuthelekisa okanye ngokukhomperisha bathi utata uMosamseleku qala ebefakile uVuyokazi nabantwana bakhe, yayi-birthday kaMhlophekazi. So utata uMosamseleku wafaka ifoto kaMhlophekazi, efoto noVuyokazi kunye nobrother wakhe uNzulu. So bathi ke uba uTirelo yena zange wafakwa ngutata uMosamseleku. Hayi bo bethunani, hayi bo ngokukhomperisha. So ke utata uMosamseleku uye waya ku-Instagram wakhe wafaka ifoto ka-Amahle kunye noMpumelelo, zeza foto ke benizibonile, and then wabhala i-caption ethi asazi indoda uzojabuliswa yini, okanye mhlawumbi befuna ukuthi asazi ndoda uzojabuliswa yini. Wafaka i-question mark and then wabhala ngiyanibona nikhuluma kodwa umendo uyantshontshwa. So uthetha uthini ke ngoku? Uthetha ukuthi ungubani ontshontshelwe umendo okanye kuntshontshwe umendo kubani? Yile part ke sifuna ukhe sitolikelwe ngabantu ke abasivayo abasaziyo isiZulu. And then ke utata uMosamseleku uye wayicima le foto. Sabe ke thina zi-monitoring spirits sekhawulezile senza i-screenshots, niyayazi ke mosi. So nantsi ke niyayibona nani le caption, niyayibona nefoto la ifakileyo. Inoba ke uye waqwaqwa ke kwathiwa hey ingathi uqala ingxaki, inoba ke waqonda makayisuse. Siyayazi ke neefoto zikaMakhwela nazo uye wazisusa ku-Instagram wakhe. Akho nefoto eyi-1 kaMakhwela. I guess ke yile nto yabantu ke babhala mhlawumbi nezinto ezikhubekisayo, so mhlawumbi ucingela abantu abapostileyo uba mhlawumbi azingeni kakuhle kubo, ukubone because i-comment section guys iyakwazi uba toxic. Nalapha ku-YouTube ngokunjalo ke bethunani, and ke ngoku as much as ungahluza but ngelinye ixesha awukwazi ngokuba uzawuvala ii-comments okanye udelete ii-comments. Abantu nabo bane-right yothetha into abayicingayo as long as ke mhlawumbi ke bengekho rude, uyabona. So ke utata uMosamseleku bempostile uAmahle and wachaza ke uba umendo uyantshontshwa. Uthetha ukuthi utshontshe umendo kubani? Mhlawumbi uye wenziwa uwife number 1, meaning ke ngoku untshontshiwe okanye ithini nale nto? Hayi khani ke nicacise bethunani. Anyways, inkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.